Hmasabik ah caan ṭha caan sunglawi kan serpiak ṭhan tu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Lungmali Ministry hmangin thawngṭha phuannak ah Rom cakuat kan i hrawm i dal nganak kan i hrawm hna lai i kan nau le an rianṭuannak zong Pathian nih thluachuah chin lengmang ko seh law Baibal sianginn ṭha te a kai kho ve lomi hna le caan a nei lomi hna nih siseh, Pathian bia fiang deuh in hngal a duhmi hna caah siseh, kan Lai miphun nih a cauk a cauk ning tein Pathian bia cawn kha an siaherh caah Rom lawng zong si loin midang dang sin zong in a cauk ning cauk ning bak i chim i hmailei ca pin tiangah ro ah chiah khawh an i timhmi si i an i tinhmi cung zongah pumpak sung pumpak zong lunglawmhnak ka nei ngaingai. Zeicahtiah hihi Laimi nih kan herh ngaingaimi thil zong a si caah Rom dal nganak kan i hrawm dingmi hi nawlbia le velngeihnak ti si lai i nawlbia le velngeihnak Rom nih hin fiang tein a chimmi cu vawlei ser hlan te hin Pathian nih Judah mi siseh Jentail mi siseh nawlbia zulhnak thawng tein thiamcoter le Pathian he i rem si hngin lo tein velngeihnak thawng in zumhnak thawng in sual i a tlu cangmi minung le Pathian i rem ding kha thleidan nei lo tein vawlei a ser hlan tein Pathian nih zumhnak a neimi paoh he i rem ding kha a rak i tinhmi si i cucu thawngṭha timi a muru a si ti kha zahan ah kan chimmi dal linak ah a kan hringsortu bik kan pu Abraham hmanh hi zumhnak kan pa bik hmanh hi a tuahmi le a ṭuanmi le cuarpar tannak nawlbia a zulh ruangah Pathian he remnak a comi a si ṭung lo. Pathian nih bia a kamhmi zumhnak thawngin pei Pathian he remnak a co i Pathian nih miding ah cohlan a si cu ti kha kan bia donghnak a si. Dal ngai pe khawhnak hnga ding caah dal li cang 20 le cang anak cang li cang 20 le cang li cang 20 le cang ah ka van rel ta lai. Jesuh kan Bawipa thihnak in a thawhtertu a zummi miding in cohlan ding kanmah ca zongah hin ṭial a si. Amah cu kan sual ruangah thihnak phakter a si i Pathian he kan i remnak hnga dingah nunnak ah thawhter a si ti kha dal li donghnak si. Cucaah sual a nei bak lomi kha nawlbia a donghnak cu sual man cu thihnak a si timi nawlbia tlinter awkah sual a nei bak lomi Jesuh Khrih cu kanmah ruangah sual ah ser a si i Cu a taksa cun na sual ka sualmi vialte kan sual kha a phurh tikah cu Jesuh Khrih thihnak thawng cun a ti. Amah cu kan sual ruangah thihnak ah phakter a si i ti. Pathian he kan i rem khawhnak hnga ding caah nunnak ah thawhter ṭhan a si ti kha mah cu bak cun dal nganak ah Pathian he i remnak cu cu Pathian nih velngeihnak in laksawng ah a kan pekmi Jesuh Khrih velngeihnak le zumhnak thawng cun a si ti kha dal nga ah van peh dongmi si. Atu cu zumhnak in thiam cotermi kan si caah kan Bawipa Jesuh Khrih thawng in Pathian he kan i rem. Kha Bible ca hi a Bible ca ning in kan cawn ding i i fiang kho ding cun ka chim lengmang bantuk zeidah a herh tiah cun a biafang kal um ding hi fian ngai hau. Atu cu a ti tikah hin atu cu zumhnak thawngin thiamcoter kan si caah kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin Pathian he kan i rem. Lai holh ah atu cu ti sullam cu zeidah a si tiah cun a hlan bantuk kha si ti loin tinak si. Atu cu ti cu a hlan bantuk si loin ti si le a si ahcun atu cu a ti zumhnak thawngin thiamcotermi kan si caah a ti. A si cu atu cu zumhnak thawngin thiamcotermi kan si ahcun a hlan ahcun zeidah kan rak si? Atu cu zumhnak thawngin thiamcoter kan si caah kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin Pathian he kan i rem ti sullam cu a hlan ahcun ti si. A hlan ahcun zumhnak caan kha a phak hlan cu a hlan ahcun nawlbia tangah khan kan rak um caah sual man thihnak timi nawlbia tangah kan rak um caah velngeihnak caan zumhnak caan a phak hlan ah khan cun Pathian ral kan si i sual man thihnak tangah kan um caah Pathian he kan i rem kho lo. Khoika ah khan Adam i sual i hrinmi vialte kha sual man thihnak nih a rak kan uk i Adam chungah kan rak um i nawlbia tangah kan rak um lio ah cun Pathian he remnak kan rak hmu kho lo. Zeicahtiah velngeihnak laksawng zumhnak caan kha a phak rih lo caah. Sihmanhsehlaw atu cu ti zumhnak caan kha a phak caah zumhnak thawngin thiamcotermi kan si caah aho thawngin velngeihnak laksawng kan pekmi Jesuh Khrih thawngin aho he dah kan i rem? A sualmi hna le Pathian kha kan i rem cang. Thiamcoter ti sullam cu zei? Hi thiamcoter timi biafang hi khoika in dah lak a si? Zei bantuk hmunhma dah hman tawn a si tiah cun biaceihnak zungah hman si. Moses nawlbia a pek hna lio ah mi pakhat khat nih thihnak tlak sual a tuah ahcun theihpitu pahnih tette an um ahcun theihpitu pahnih nih hi pa cu thihnak a tlak ko ti an ti ahcun Moses nawlbia ning in a bia an ceih i a sual taktak maw a si taktak maw sual nan pumi hi a hmaan maw ti an ti lai a hmaan ko tiah theihpitu pahnih an um ahcun lungin thilak in cheh khawh a si. Cucu Judah mi hna bia an rak i ceih tawn ning a si. Nihin ni ah khoika ram paoh nih biaceih bawi kan neih hna. Cu biaceih bawi hna nih an hmanmi cu zei ti ahcun anmah le ram cio nawlbia kha si. Cu tikah mi pakhat khat nih sual a tuah tikah hi pa hi a sual ko tiah palik nih maw case an tuahpiak i asiloah mi dangdang nih case FIR an pek i case an tuahpiak tikah biaceih bawi hna nih an ceih tikah a cheu cu thiam cotermi le a cheu cu sual phawtmi an um. Le khoika dah sual phawt kan rak si ti ahcun Adam i hrinmi paohpaoh Sinai tlang nawlbia tangah khan ahohmanh Pathian he ai rem i ahohmanh thiam cotermi an rak um lo. Sihmanhsehlaw Rom dal rinak ah zumhnak thawngin amah cu kan sual ruangah thihnak phakter a si i Pathian he kan i remnak hnga ding ah nunnak ah thawhter a si. Pathian mi thar si ko seh. Cucaah atu cu a ti zumhnak thawngin nawlbia zulh thawngin si lo tein zumhnak thawngin sual phawtmi si lo tein thiamcotermi kan si i kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin Pathian he kan i rem. Cang hnihnak Jesuh Khrih nih cun kan zumhnak thawngin Pathian velngeihnak chungah cun a kan luhpi i cu chungah cun atu hi kan um. A biapi taktak. A hlan ah khoika dah kan rak um? Adam ah. Khoika tangah? Nawlbia tangah. Atu cu Jesuh Khrih nih cun ti zei thawngin kan zumhnak thawngin nawlbia tangah um ti loin khoika ah velngeihnak chungah cun a kan luhpi i atu cu cu chungah cun kan um ee. Vel ti cu zeidah si? Kan phu kan tawk lo dirhmun ah kan si lo ning in a kan siter. Hi vel hi voi tampi ka chim cang. Vel ti cu kan phu kan tawk lo dirhmun ah kan si lo ning in a kan siter. Miding lo cu miding, mifel lo cu mifel, mithianghlim lo cu mithianghlim ah cohlan a si. Zei thawng in? Zumhnak thawng in. Cucu dal linak hi Abraham hmanh kha Pathian nih zumhnak thawng in pei miding lo cu miding, mifel lo cu mifel, mithianghlim lo cu thianghlim ah a cohlan cu cucu vel ti a si. Cu chungah cun aho nih dah a kan phakpi? Jesuh Khrih nih. Cu ahcun atu cu khoika dah kan um? Sinai tlang Adam i hrinmi kha Sinai tlang nawlbia tangah thiam lo coter simi kha atu cu Jesuh Khrih ah hrin ṭhanmi kan si i velngeihnak tangah kan um cang caah cu zumhnak thawng cun aho he dah kan i rem tiah cun zumhnak thawng in Pathian he ai remmi thiam cotermi kan si cang ee ti ṭha taktak. Cu cu thiam coter cangmi a um cangmi nih cun a ti atu cu chungah cun kan um cu caah a ti Pathian sunparnak kan i hrawm ve lai ti kha kan i ruahchan i kan tha a nuam. Cucaah cun zeiti cu velngeihnak chungah kan um tikah cun Sinai tlang nawlbia tangah ding u, fel u, thianghlim u, ṭha u ti nawlbia tangah khan ahohmanh an din khawh lo tikah, ahohmanh an fel khawh lo tikah, ahohmanh an thianhlim khawh lo tikah, a thianghlim kho lomi, a ding kho lomi, a fel kho lomi nih khan ruahchannak na i ngam si ti lo. Tanghra awngmi paoh nih cawngsei ah rian sok khawh tiah an ti ahcun a awngmi caah ruahchan ding a um. A awng ve lomi caah zeitluk in lahkhah ṭha in hlawk hmanh sehlaw a awng ve lomi caah ruahchannak um kho lo. American citizen a neimi hna caah cu bantuk cu bantuk cu right hal khawh a si cozah sinah ti kha zeitluk man in ṭha sehlaw citizen a nei lomi hna caah ruahchan ding um lo. Cucaah nawlbia tangah cun zeiti ding u, fel u, thianghlim u, cu ahcun kan cohlan hna lai. Ka nawlbia kha zul u, nan Pathian ka si lai, tiah a ti tikah khan ding u, fel u, thianghlim u, ṭha u a ti ah khan zeihmanh zei bantuk in a dingmi hna, a felmi hna le a thianghlimmi caah an covo kha ṭha hmanh sehlaw a ding kho ve lomi, a fel kho ve lomi, a thianghlim kho lomi hna caah khan ruahchan ding ngai kha a um lo caah ruahchannak kan rak ngei lo ee. Sihmanhsehlaw atu cu ti velngeihnak thawngin Adam i kan sining vialte cu kanmah sual ruangah Jesuh na thihpi i Pathian he kan i remnak hnga ding caah thihnak in thawhter a si i velngeihnak thawngṭha a cohlangtu cu thiamcoter kan si i Pathian velngeihnak chungah kan um caah cu a velngeihnak thawng cun ruahchannak kha kan nei kho ve cang i Pathian sunparnak kan i hrawm ve lai ti kha zumhnak thawng in velngeihnak thawng in nawlbia zulh thawng in si hleng lo tein ruahchannak thar kan nei ve cang. Cun harnak kan inmi zongah hin kan i lawm ko ti. Cu thawngṭha kan chim tikah, cu thawngṭha kan aupi tikah, Judah mi hna a rem lomi hna, Moses nawlbia zulh hi Pathian lungtonnak a si, nan cuarpar nan i tan lo ahcun, Sabbath nan zulh lo ahcun tiah a timi hna nih cu thawngṭha ka zahpi lo tiah dal khat ah a chimmi cu khamhnak thawngṭha kan chim tikah harsatnak an kan pek zongah hin a ti harnak kan inmi zongah hin lunglawm tein kan cohlan ko ti zei ruangah kan sual ruangah kan zunmi si loin mi vialte khamhnak a phakpi khotu thawngṭha biatak vulei ser hlan in Pathian lungtli tumtlinnak a simi Jesuh Khrih thihnak le thawhṭhannak kong kan chim ruangah harnak le hremnak kan ton zongah hin kan kan i lawm ko. Zeicahtiah harnak nih cun pakhatnak in khawhnak kha a kan ngeihter i harnak nih cun zeiti in khawhnak kha a kan ngeihter. In khawhnak nih cun ziaza a kan ngeihter i ziaza nih cun ruahchannak kha a kan ngeihter ṭhan ti. Ṭha taktak. Harnak nih cun in khawhnak a kan ngeihter. In khawhnak kan ngeih i kan in lengmang i harnak kan ton lengmang ahcun harnak in khawh kha a zia kan thiam i. Nihin ni ah hin vulei cung lentecelhnak paoh paoh zong ah hin bawlung chuih a si maw, tlik zuamnak a si maw, zei bantuk boxing a si maw, zei bantuk lentecelh zuamnak paohpaoh ah pakhatnak hna a la kho zungzalmi world level in champion hna saupi a si khomi khi zei nih dah tam cem a neih ve tiah cun in khawhnak hmual neihnak le midang nakin training tam deuh a kaimi midang nakin tam deuh a cinmi paoh nih a taktak an luh tikah in khawhnak an nei. Le cu bantuk in khawhnak training a nei lengmang mi nih cun in khawhnak an va neih tikah in khawh kha an zia a cang cang. Tahchunhnak ting ka va chim ta lai. Mi cheu kha thlan cam i zing dei hlan te hna an tho i thlan cam lengmang i mi nih an hngar a nih nu cu a nun ka hngar tak si thlacam nun a nei le an ti. Khi thlacam nun a nei le kan ti tawnmi khi Pathian nih Thiang Thlarau laksawng ah khan thlacam khawhnak nei dingin Thiang Thlarau laksawng ai tel lo. Thiang Thlarau laksawng a um lo thlacam khawhnak kha. Thawngṭha chim thiamnak te hna, mi zawdam khawh tehnak te hna, midang cawnpiak thiamnak te hna, Pathian biathli thuk hngalh khawhnak te hna kha Thiang Thlarau laksawng a um nain thlacam khawhnak kha ai tel lo. A si ahcun zei ruangah dah khi thlacam nun an neih ti ahcun an rak i thawkka thla an rak cam ah khin an huam peng ve lo. Hawi nih mitkuh thaw te nui lio ah ruahsur caan hna dei hlan hna mitkuh cim lo i thaw khi an chei ve lo. Sihmanhsehlaw an tuah lengmang tikah in khawhnak an nei i an tuah lengmang tikah cu nih cun zeidah a chuahter ti ahcun kha zinglei thlacam kha zia ah an i neih cang. Zia ah an i neih cang tikah an cam lengmang tikah an cam lo ah khan an i nuam ti lo. Cu bantuk cun a ti, harnak kan im zongah kan i lawm ko. Cu harnak kan innak nih cun in khawhnak a kan ngeihter i cu in khawhnak nih cun ziaza ṭha a kan ngeihter a ti. Cu ziaza nih cun ruahchannak kha a kan ngeihter. Ruahchannak nih cun a kan deuh lo a ti. Cu bantuk in khawhnak nih ziaza a chuahtermi ziaza nih cun ruahchannak kha a hei neihter i cu bantuk ruahchannak a neimi nih cun a kan deuh bal lo ee. Tahchunhnak atu si Ronaldo ti te hna Messi ti te pawl hna vulei cungah hi tluk fim chan le thiam chan le bawlung chuih a thiammi a thongthong an chuah lio caan ah an dirhmun khi nihin ni tiang fek te an tlaih peng khawhnak khi zei ruangah tiah atu ka chim lengmang mi talent an rak neih pinah an rak neihmi talent kha kilkhawi kho dingin a hleice in hawinak in tam deuh caan an pek, practice tam deuh an pek i cu an pekmi nih cun zia a neihter hna i cu bantuk pekchanhnak le in khawhnak le hawi dang nakin i zuam deuhnak nih a chuahpimi ruahchannak an i ruahchanmi kha a deuh bal hna lo i an thlakhat la khat hmanh khi an thlakhat la kha hmanh khi kan chan chungah kan hmu kan hmu te lo kho men mi cheu nih cun cu bantuk tiang in a chuahpinak cu in khawhnak le ziaza ṭha an neihmi in a chuakmi ruahchannak an ruahchanmi ruangah cun a si. Le bawlung hi kan va chuih kho ti le na zoh hi ka huam le an konglam tete hi ka rel lengmang ve le mi minthang hna le zeimaw na hi Pathian nih an to hmun in thlaw chuah mi hna an si ve lo le harnak tampi an ton hnu in an i zuamnak ruangah hlawhtlinnak a hmumi tampi an um le. Atu Chelsea ah si chuihmi kan ṭen timi te khi a tuanbia ka rak rel bal le. Khi te khi zei tiang in thla a mak ti ahcun bawlung tama pawl nih ṭha tein training center training kun an kal lai ah hin motor ṭha ṭha nei an i cit tawn an ti le anih khi motor ṭha zong i cit bak loin a umnak le training field krong a kal lai bak hin a tlik bak in a tli ti si. A ke bak in a tli a phan tawn ti si. Cu nih cun zeidah a chuahter ti ahcun cu nih cun zeidah a chuahter ti ahcun a tlik lengmang tikah a umnak le certuar karlak hmanh training kal ding hmanh i a tlik tikah khan cu i a tlik kha a zia pakhat ah in khawhnak tlit i thabat in khawhnak kha hawinak in a tuar khawh tikah bawlung a chuih taktak te khan a tha ba kho lo ti si. Hawipa pakhat lamang nih cun bawlung kan thlau cang hi khoika hmun zong amah nih a va chuah ṭhan lengmang ko le thabat a thiam lo. Le ka chim cu cu bantuk in rak tuah lengmang mi ruahchannak le harnak chung in neihmi ziaza nih khan ruahchannak kan neihmi kha zeitik hmanh ah a kan deuh lo ti. Canganak. Zeicahtiah a kan pekmi Thiang Thlarau thawngin kan lung chungah Pathian nih a dawtnak cu a toih in a kan toih. A mak bak. Zeicahtiah a kan pekmi Thiang Thlarau thawngin a ti, kan lung chungah Pathian nih a dawtnak kha a toih bak in a kan toih e. Ti. Zei a dawtnak? Nawlbia ah cun zeihmanh a tuah kho lomi nawlbia tang kan um lio ahcun ding u a ti kan ding kho lo. Fel u a ti kan fel kho lo. Thianghlim u a ti kan thianghlim kho lo. Ṭha u a kan ti kan kan ṭha kho lo. Zei ruangah Adam ah sual i hrin cangmi nih Pathian tluk in a thianghlim khomi, a fel khomi, a ṭha khomi aho hmanh nawlbia tang ah kan um lo lio ah a zaangfahnak nih cun kan chungah Thiang Thlarau nih cun a toih bakin a kan toih tikah zei dah cang? Zeihmanh a tuah kho lomi kan si ko lio ah khan cu caan theng te ah cun mi ṭhalomi kan caah Khrih kha a thi. Pathian min thangṭhat siseh. Pathian lungawi zong kan va tuah khawh ve le ka lungawi zong an tuah khawh ve ca ka khamh hna lai a ti si lo ti. Zeihmanh a tuah kho lomi Adam ah nawlbia tangah a fel kho lomi, a thianghlim kho lomi, a ṭha kho lomi, zeihmanh a tuah kho lomi kan si ko lio ah khan a ti. Cu caan thengte ah cun mi ṭhalomi kan caah Khrih kha a thi. Mi ṭha caah cun thih ngamh zong an um phum hnga nain a dingmi ca i thih cu a harmi thil a si. Cangriatnak asinain Pathian nih cun zeitluk in dah an kan dawt ti kha hitin a langhter. Kannih cu misual kan si ko rih lio ah hin Khrih cu kan caah a thi. Hihi Pathian nih 96 December ni 24 ah zuritnak in mi caw ek hlonhnak i caan ka hman lio ah Pathian nih a ka auhnak Bible cacang te ka ngakchiat lio tein Sunday school kan kai lio in ka rak bai hat tawnmi Bible cacang a sullam ka theih lomi kha Pathian nih a ka fianternak zawn te si. Ka duh ngaingai cang riatnak te hi. Asinain a ti, Pathian nih cun zeitluk in dah an kan dawt kha hitihin a langhter. Kannih cu zei lio ah misual kan si ko rih lio ah hin Khrih cu kan caah a thi. A thihnak man nih Pathian he a kan remter ahcun zeitluk in dah Pathian thinhunnak chung cun amah nih cun a kan khamh chinchin lai. Pathian min thangṭhat siseh. Zei ruangah dah Jesuh thihnak ahcun Pathian he kan i rem tiah cun sual man cu thihnak a si a titu hi Pathian si. Cucaah mi vialte sual man thihnak ing dingmi kan thihnak dingah sual nei lo a fapa Jesuh Khrih cu Mary pa chungah hong chuak in a taksa na sual ka sual a phurh i vailam tahnak cung i a thih bak tikah khan sual man thihnak timi leiba kha Jesuh Khrih nih a thihnak ah mi vialte kan thih ve caah mi vialte nih sual man thihnak leiba hi Jesuh Khrih thihnak kan i hrawm caah sual man thihnak leiba kha Jesuh nih aan champiak cang ti lawng si lo, Jesuh Khrih ah kan cham ve cang. Pathian min thangṭhat siseh. Cu a thihnak nih cun nawlbia vialte a donghter i sual man cu thihnak timi kha a dih cang caah sual man thihnak leiba cu cham a si cang caah cu Jesuh thihnak nih cun Pathian he a kan remter cang. Hallelujah. Cu lawng si loin a thawhṭhannak ah Thiang Thlarau in Khrih thawhṭhannak in a kan hrawm i Adam i kan sinak vialte thihpi hnu ah Jesuh nak luangmi thisen nih pa lungthin i kan sual cia vialte horha bangin tumul bangin a ranter cang caah cu thawngṭha a zum i a cohlanmi paohpaoh cu zeitluk in dah Pathian he kan i rem chinchin lai i cu nih cun Pathian uknak, Pathian sunparnak cu kan i hrawm ve lai tiah ruahchannak a kan neihter i cu kan neihmi ruahchannak nih cun Thiang Thlarau in a kan hmelchunh cang caah cu kan neihmi ruahchannak nih cun a kan deuh bal lo ee ti. Cangkuanak. A thihnak hmanh nih Pathian he a kan remter ahcun zeitluk in dah Pathian thinhunnak chung cun amah nih cun a kan khamh chinchin lai. Mi vialte nih khamhnak co dih hna seh law biatak kha hngal dih hna seh ti a kan duhtu Pathian nih cun amah he kan i rem khawhnak hnga ding caah a fapa Jesuh a kan pek i cu a fapa Jesuh a kan pek i Jesuh thihnak nih sualman thihnak timi nawlbia leiba a cham i Pathian he a kan remter cang ahcun a ti. Khamh kan si khawhnak hnga ding caah neihchun fapa hmanh ui lo i a kan petu nih cun a fapa a thihnak a zumtu ca chinchin ahcun zeitluk in dah Pathian nih a kan khamh chinchin lai i amah he cun velngeihnak chungah ummi hna cu amah nih cun amah he cun a kan remter chinchin lai. A hlan sining le atu sining kha fian a hau. Cucaah caang hranak ah zeiti kannih cu Pathian ral kan rak si kha kan rak si ti cu atu cu kan si ti lo ti khi dawh si cu. Umnak he a biapi ngaingai. Kawlram i kan um lio ahcun Kawlram phung kan zul. Kawlram i kan um chung paoh cu Kawlram zia kan keng. Sihmanhsehlaw American in na um ahcun American phung na zul. American sau deuh na um ahcun American nunzia nih na nun an thlen lai i na ruahnak tiang zong kha American lungput na nei te kho lai. Cucu umnak nih minung a thlen zia kha si. A hlan ahcun Adam ah hrin, Adam ah um, nawlbia tangah um. Atu cu Jesuh Khrih ah hrin ṭhanmi Jesuh Khrih Pathian velngeihnak chungah um. Kan nunzia zong cu velngeihnak nunzia cu si. A hlan ahcun a ral kan rak si, atu cu a hawi kan si, a fa kan si. A hlan ah Kawlram mi kan si, atu cu American citizen kan si. Kha umnak nih khin dawh minung nunzia cu a thlen cu, minung lungput cu a thlen cu. Laitlang rak um lio i khuate motor i cit i khawmpi zaw i kai ti hlah u ti zong i kai lengmang i ṭih awk zong rak theih lo. Tleinak ding ṭha te hmanh nei lo i ṭaya hri bak an rak ṭemmi hna rak i aw ah khan ṭih ding kan rak theih ṭung lo. Sihmanhsehlaw ram ṭha kan van phan American te hna van phak hnu ahcun a kha Laitlang i motor ṭaya vai cit kha cu chim hlah u. Rengkun i taxi ci le bus ci hmanh an ṭih cang. A ṭih nun zia kan thei cang. Zei nih thla a kan fimter? Kan umnak ram le kan umnak ram nih a neihmi phung le kan kan umnak ram i kan va hmuh le kan va tonmi le kan i cawnpiakmi thil nih khan tuah ding le tuah lo ding le ṭih ding le ṭih lo ding tiang kha kan hngalhter cang. Cucu velngeihnak nun kan timi cu si. Kannih cu Pathian ral kan rak si, sihmanhsehlaw a Fapa thihnak thawngin a hawi ah a kan ser cang. Atu cu Pathian hawikom kan si cang caah Khrih nunnak nih cun zeitluk in dah a kan khamh chinchin lai. Cu lawng cu a si rih lo, kannih cu Pathian hawikom i a kan sertu kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin Pathian ah cun kan i lawm. Pathian min thangṭhat siseh. Adam i Pathian ral a simi sual i hrin kan rak si lio, zeihmanh a tuah kho lomi Pathian ral kan rak si ko lio hmanh ah kannih khamhnak ding caah a fapa a kan pe siangtu nih cun a fapa thihnak le thawhṭhannak nih cun a ral a simi kha a hawi a kan ser cang. Hallelujah! A ral kan si lio hmanh ah khamh a kan duh i a hawi a kan ser cangtu nih cun a hawi kan si hnu ah cun Pathian velngeihnak zaangfahnak nih cun zeitluk in dah a kan khamh chinchin lai. Pathian min thangṭhat siseh. Hleihnihnak, mah hi zawn bak hi tu ka chimmi Adam le Khrih tiah kan chiahpiak hi Rom na la caang 12 in 21 tiang. Zei ruangah dah Adam le Khrih a ci? Hrin hmasa le hrin hmadung, kan rak um hmasanak le kan rak um hmadungnak, khoika dah thiam lo coter kan rak si Adam hmasa ah. Khoika dah velngeihnak in thiam coter kan si Adam hmadung ah. Khoika dah hrin hmasa kan rak si? Adam ah. Khoika dah hrin ṭhan kan si? Adam madung ah. Khoika dah thiam lo comi kan si? Pathian ral kan si? Adam hmasa ah. Khoika dah thiam cotermi le Pathian hawikom kan si? Adam madung ah. Cucu cuai a kan thlai piak tikah hika zawn hi kan fian tawn lo caah Adam sual hrawm le hrawm lo elnak hna ah kan hman tawnmi si. Van rel lai. Sualnak cu mipa pakhat thawngin vawlei cungah hin a tlung i cu a sualnak nih cun thihnak kha a ratpi. Cun mi vialte cu an sual dih caah thihnak nih cun mi vialte cu a ciah dih hna. Nawlbia a um hlanah khan vawlei cungah hin sualnak a rak um ko. Sihmanhsehlaw nawlbia a rak um lonak hmun ah khan cun sualnak cu sual ah rel piak an si lo ti kha. A si ahcun khoika dah thiam lo kan cotermi kan si i khoika dah thiam cotermi kan si. Sualnak cu mipa pakhat thawng in vawlei cungah hin a tlung i ti. Sualnak cu mipa pakhat thawng in vawlei cungah hin a tlung i cu a sualnak nih cun thihnak kha ratpi. Cun mi vialte cu an sual dih caah thihnak nih cun a uk dih hna. Adam in hrinmi vialte kha Adam thawng in Adam i hrinmi paohpaoh kha thihnak nih a kan uk. Sualnak kan tuah le tuah lo a si lo. Mi cheu nih sualnak man cu thihnak a si tiah kan chim tawn. Sualnak man hi thihnak a si lo. Sual man hi thihnak a si. Sualnak timi cu va tuahmi khi a si. Sual ti cu sinak a si. Cucaah minung Adam in hrin cangmi paohpaoh cu sualnak pakhat hmanh a tuah manh hlan ngakchia bawh keuh zong zarh khat ah a thi kho. Zarh hnih ah a thi kho. Zei sualnak hmanh a tuah rih lo. Zei ruangah? Adam ah sinak sual in hrin a si caah a si. Cucu mipa pakhat thawng in a tlung a ti. Nawlbia a um hlan ah khan vawlei cungah hin sualnak a rak um ko. Sihmanhsehlaw nawlbia a rak um lonak ah hmun ah khan cun sualnak cu sual ah rel pek an si lo. Asinain Adam caan in Moses caan tiang thihnak nih mi vialte kha uk dih hna. Adam nih Pathian nawlbia a buarnak thawngin a tuahmi sualnak bantuk a tuah lomi zong kha uk ko hna. Adam cu a ra lai dingmi hmanthlak a rak si. Hika zawn te Baibal caang hi micheu nih an lak i zei an ti tiah cun asinain Adam caan in Moses caan tiang thihnak nih mi vialte uk ti an ti caah Adam caan in Moses caan tiang a ti caah Adam sualnak timi hi Moses caan tiang lawng a nguh ti phun in chim kan um. A bia kha ṭha tein rel. Asinain Adam caan in Moses caan tiang ti cu zei? Adam pakhat sinah nawlbia hmasa bik ei hlah ti kha minung sinah pek rak si. Cu ei hlah timi cu aho nih dah a buar? Adam nih. Cu Adam nih a buar cang hnuah Adam in sual i hrinmi paoh cu Adam nih thei a ei bantukin ei ve lo hmanh sehlaw Adam in sinak sual in hrin kan si caah Adam nih Adam a uktu thihnak nih khan Adam i hrinmi mi vialte cu uk ko hna tiah chimmi a si. Zei ruangah dah Adam le Moses thengte cu a chim ṭhan? Nawlbia hmasa bik ei hlah ti hi Adam sinah pek si. Adam in sual i hrin an si tikah Judah mi hna nih original sual an zum lo i kannih cu Adam ruangah misual kan si lo. Sualnak hi chunglei in a ra lo, lenglei in a ra ti an ruah caah kut ṭawl lo i rawl va ei te hna kha sual ei chia an ruahmi si. Cucaah Judah mi lungthin ah zeidah um? Kannih cu misual kan si lo. Original sual a um lo, misual kan si lo. Misual kan si le si lo cu nawlbia zulh le zulh lo ah si ko. Nawlbia a zulmi paoh misual lo, a buarmi paoh misual ti an ruah caah Pathian nih Sinai tlang nawlbia a pek hna hlan ah minung chunglei ah sual a um cang. Cucu aw Adam bantukin misual kan si lo an ti maw? A poi lo. Sinai tlang ah nawlbia ka pek hna lai. Zei ding ah sual hngalhternak caah Adam bantuk in thingthei a ei ve lomi zong Sinai tlang nawlbia ka pek hna lai i Sinai tlang nawlbia a zul lomi nih cun Sinai tlang nawlbia an buar te lai i Sinai tlang nawlbia an zulh khawh lonak tal nih hin misual an si kha i hngal hna seh law Adam sual kan i hrawm lo an ti zongah Sinai tlang nawlbia an buarnak thawng tal in misual an si i hngal hna seh tiah. Moses nawlbia an zulh khawh lonak thawng talin misual an si i hngal hna seh tiah sual hngalhnak ding caah Pathian nih cu nawlbia cu Moses sinah a pek caah zei ruangah dah Adam le Moses minthang a ṭial tiah cun Eden dum ah nawlbia pek hmasa mi le Sinai tlang ah nawlbia pekmi kha Adam le Moses khan si a ti. Cucaah cun hleinganak ah zei ti tiah cun sihmanhsehlaw cu hna pahnih cu an i khat lo aho le ho Adam le Khrih kha. Zeicahtiah Pathian laksawng cu Adam sualnak bantuk kha a si lo. Kha mipa pakhat sualnak ruangah khan mi tampi an thi taktak ko. Sihmanhsehlaw kha pa ṭhat lonak nakin Pathian vel cu tampi in a ngan deuh i cu bantuk ṭhiamṭhiam cun mipa pakhat Jesuh Khrih vel thawngin mi tampi cungah a tlungmi Pathian laksawng cu a ngan deuh. Cucaah Adam pakhat Eden dum ah ei hlah timi nawlbia pakhat pekmi buar ruangah Adam nih a hrinmi vialte kha misual an si i sihmanhsehlaw Adam bantuk in ka sual lo ti ai ruat i sual ai hngal kho ve lomi hna nih misual ka si Adam bantuk in thei ka ei lo zong ah ka cungah thihnak a tlung ko mi misual ka si ti an i hngalh khawh nakhnga ding caah le Pathian hmaiah silhnalh ding um loin biaceihnak ah thiam i cheh khawhnak um lo ding in Moses sinah Pathian nih nawlbia cu a karhter i a pek ciammam tikah Adam ruangah ka sual lo a timi zong nih Moses sin i pekmi nawlbia an buar cang caah ahohmanh Pathian hmaiah miding mifel an um kho ti lo. Cucu zei ruangah dah Pathian nih Moses sinah cun nawlbia cu a pek? Hi nawlbia an zulh khawh lonak tal hin misual an si i hngal hna seh law ka sinah ra te hna seh law kei nih ka rak khamh te hna lai i ka velngeihnak chungah lut te hna seh ti kha Pathian nih ai tinhmi cu a si ti Pathian min thangṭhat siseh. Cucaah cu na pan cu ai lo lo ti. Adam hmasa ah hrinmi ruangah sual ruangah mi tampi an thi taktak. Sihmanhsehlaw Pathian laksawng cu Adam sualnak bantuk kha a si lo. Kha mipa pakhat sualnak ruangah khan mi tampi an thi taktak ko. Sihmanhsehlaw kha pa ṭhat lonak nak khan Pathian vel cu tampi in a ngan deuh i cu bantuk ṭhiamṭhiam cun mipa pakhat Jesuh Khrih vel thawngin mi tampi cungah a tlungmi zei Pathian vel ngeihnak laksawng cu a ngan deuh. Cu Pathian lak cun Pathian laksawng le mipa pakhat sualnak kha an i lo lo. Kha sualnak a hung zultu kha cu na sual ti biakhiahnak a si. Adam hmasa ah biakhiahnak cu zei? Adam nih thei a ei caah a nupi sual ai hrawm ve caah Pathian nih Adam cu bia a ceih i na sual, nangmah ruangah vawlei chiatserh a si lai, nangmah ruangah thihnak a tlung lai tiah Adam cu na sual a ti le Pathian nih na sual a timi pa nih a hrinmi vialte cu sual in hrin misual an si le nawlbia sual man cu thihnak ti min uk hna a ti. Sihmanhsehlaw sualnak hi zat remruam a hun zultu cu kan phu kan tawk lo a simi zei laksawng zei laksawng zumhnak thawngin thiamcotermi na sual lo ti biakhiahnak kha a si. A sualmi cu ho Adam hmasa kha. Cucaah Adam hmasa i hrinmi vialte cu a sualmi pa nih hrin kan si caah sual man thihnak ah kan um. Cu Adam hmasa aiawh ah sual lo Jesuh Khrih a thi le Jesuh Khrih cu thihnak tei in thlan tei in a tho ṭhan le a sual lomi cu ho Jesuh Khrih. Na sual lo a timi cu ho Jesuh Khrih. Cu Jesuh Khrih a zummi vialte cu a sual lomi Jesuh Khrih chungah kan um caah cu Jesuh Khrih chungah ummi cu velngeihnak chungah kan um i Pathian he kan i rem i a sual lomi Jesuh Khrih chungah na um caah na phu na tawk lo, ka phu ka tawk lo, Pathian laksawng biaceihnak cu zei na sual lo ti biakhiahnak hi a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Mipa pakhat sualnak thawngin cu mipa ruangah cun thihnak nih khan minung cu a uk, uk hram a thawk hna. Sihmanhsehlaw mipa pakhat Jesuh Khrih tuahmi chungin a chuakmi cu zeitluk in dah a ngan deuh? Mipa pakhat thawngin thihnak cu a um a si ahcun Pathian velngeihnak duhdim le dinnak a laksawng a hmumi vialte hna cu mipa pakhat Jesuh Khrih thawngin thlarau nunnak a ṭhawng chinchinmi an ngei lai. Mah hihi pa le fa kan i pehtlaihnak hi pa nih a pa duhnak a tuah ruangah a pa fa a si hrimhrim lo. Zei ruangah dah a pa fa a si tiah cun a pa nih a hrin caah. Zei ruangah dah sual fa kan si? A sualmi Adam in hrin kan si caah. Zei ruangah dah nihin ni ah Pathian fa sual lomi tiah kan si? A sual lomi Jesuh Khrih nih Adam i hrin hmasa kan sinak a thihpi i a sual lomi Jesuh Khrih ah hrin ṭhanmi kan si caah Pathian nih hrin ṭhanmi kan si caah Pathian fa kan si. Hallelujah! Cucaah pa le fa i pehtlaihnak cu fa nih a pa duhnak a tuah ruangah si loin a pa nih a hrin caah a pa fa a si. Mah cu ai hngalhfian hnu ah fa i a rian cu zei? A pa lunglawmhter kha, a pa duhnak tuah kha. Cu ruangah Pathian fa si dingin ṭhatnak tuah a si lo. Pathian fa kan si cang caah Pathian duhnak kan tuah awk a si ti kha thawngṭha nih a kalpimi cu a si. Mah hi a hnu le a hmai kan leh lengmang mi si. Caang hleiriatnak. Cucaah cun sualnak pakhat tuahmi nih mi vialte kha sual a phawt hna bantukin dinnak pakhat tuahmi nih mi vialte kha a luatter hna i nunnak a pek hna. Hleikuanak. Mipa pakhat nawl ngaih lo ruangah mi tampi kha misual i ser an si bantukin mipa pakhat thawngin mipa pakhat nawl ngaih ruangah mi tampi cu miding ah ser an si ve. Hihi an lak sual ca zei an ti tiah cun cu ca an ti mi vialte he kan duh thimnak tel loin Adam ah sual in hrin kan si i Pathian nih misual a kan ti. Cucaah zeihmanh kan tuahmi tel loin misual a kan titu nih Adam madung Jesuh Khrih a kan pek i Jesuh thihnak cu mi vialte thihnak ah a cohlan i Jesuh nak luangmi thisen nih Adam i sual i hrinmi kan sual vialte zungzal a ṭawl caah mi vialte Pathian nih Adam madung Jesuh ah miding ah a kan cohlan caah mi vialte hi van kan kai dih ko lai. Zumhnak Pathian a zum theng lomi zong Khrihfa a si lomi zong amah a biaknak ah felte a um ahcun van a kai lai tiah cawnpiaknak a chuah phahnak cu hi ruangah hin si. Kan duh thimnak tel loin Adam ah mi vialte misual ti kan si i thihnak nih a kan uk. Kan duh thimnak tel loin Adam hmasa ca Adam a Jesuh a kan pek. Jesuh nih Adam i kan sinak vialte a thihpi a dik a hmaan. Jesuh nak luangmi thisen nih pa lungthin i kan sual cia vialte a ṭawl dih. Muslim sual a ṭawl, Hindu sual a ṭawl, Buddhist sual a ṭawl, kannih kan sual zong kan ṭawl dih. Sihmanhsehlaw a kan ṭawl dih caah mi vialte van kan kai lai lo. Ahodah a kai lai? Cu Jesuh Khrih thihnak ka minung hlun a thi i a thawhṭhannak ah mithar ka si i Jesuh nak luangmi thisen nih pa lungthin ka sual cia vialte a cawl ṭang ti a zum i a cohlang i mah cucu a zum i mah felnak mah ṭhatnak i rinh loin Pathian nih mi sual he remnak ding caah a fapa thi a thletmi cu zungzal ka sual ngaihthiamnak a si tiah a zummi vialte paoh kha Pathian nih Thiang Thlarau in hmel a chunh hna i cucu velngeihnak Thiang Thlarau Pathian nih bia kan kamh i cu Thlarau a comi chunglei hmelchunhnak a neimi lawnglawng cu Thiang Thlarau hmelchunh chunglei cuarpar tan Pathian fa vanro a cotu ding cu kan si ti kha donghnak bik ah cang kulnak nawlbia cu a rung um i palhnak kha a karh chinchin. Sihmanhsehlaw sualnak a karhnak hmun ah khan Pathian vel cu a karh chinchin ve. Cucaah sualnak nih cun thihnak kha hmang riah hmang in a kan uk bantukin Pathian vel nih cun dinnak kha hmang in an kan uk i Jesuh Khrih kan Bawipa thawngin zungzal nunnak a kan kalpi ti. Hi Baibal cacang te hi fian lo ahcun zeiti nawlbia cu a rung um i palhnak kha a karh chinchin. Sihmanhsehlaw sualnak a karhnak hmun poah Pathian vel kha a karh chinchin an ti tikah hin cuti a si ahcun khamh kan sinak cu thil ṭha kan tuah ruangah si lo i Jesuh Khrih zumhnak ruangah a si ahcun ti kan pianthar hnu ah Pathian dawtnak kan theih hnu zongah sualnak kan tuah chinchin zongah Pathian nih a kan dawt chinchin ko lai. Zeicaah sualnak a karhnak poah pei Pathian velngeihnak a karh cu. Michel nih zei an ti? Nu le pa man nih fale lakah chimh ngai lo cem khi pei an thinlung ah an dawt cu hei ti phun khin a si lo phun in a lami tampi kan um ve. Paul nih zei a ti? Nawlbia cu a hung um i sualnak kha a karh, sihmanhsehlaw sual a karhnak hmun paoh ah Pathian vel a karh chinchin ti cu zei? Kan sual chin lengmang lai i Pathian nih a kan dawt chin lengmang lai ti a chimmi si lo. Na sual tam deuh nai hngalh paoh ah nawlbia cu sual hngalhternak ca a rat bantukin na sual tam deuh nai hngalh paoh le hi tluk misual ka si nain maw Pathian nih a ka dawt, hi tluk misual ka si nain maw Pathian nih a ka khamh, hi tluk misual ka si nain maw Pathian nih a ka philh lo tiah sualnak tam deuh nai hngalhnak nih khan nangmah na chunglei ah Pathian dawtnak vel kha tam chinchin an hngalhter lai ti hallelujah. Cu tikah cun nawlbia le sualnak nih uk ti loin Pathian dawtnak vel ngaihnak nih an uk la le nawlbia nih tuah tuah hlah, lai nawng nawng hlah, fir fir hlah ti ruangah si loin na chung i a nungmi vel ngaihnak nih khan fir duh ti lonak, sual duh ti lonak, lihchim duh ti lonak, hi tluk misual ka si nan Bawipa nih a ka khamh cang. Hi tluk mi ṭhalo ka si nan Bawipa nih a ka khamh cang ca khoi thil ṭhalo cu hrial ve cang ning tiah na nunnak kha nawlbia nih uk loin velngeihnak ah Jesuh Khrih nih nun thar nih an uk lai. Pathian min thangṭhat siseh. Cucaah zeiti nawlbia tangah um ti loin sual man thihnak tangah um ti loin Pathian velngeihnak laksawng velngeihnak tangah Thiang Thlarau hruainak tangah kan um cang caah nan taksa nan nunnak cu nawlbia nih uk ti loin velngeihnak le Thiang Thlarau nih uk cang sehlaw cu nan taksa bak cu dinnak nih uk cang sehlaw felnak nih uk cang sehlaw nan taksa nih Pathian lung a lawmhter ahcun misual nan si bu hmanh i a kan khamhtu nih cun nan taksa nih Bawipa lung a lawmhter ahcun vulei bak zongah nan taksa kha Pathian nih thluachuah a pek lai ee si. Kan dihlak sa Bawipa nih thlaw kan chuah piak seh. Adam ah hrinmi nawlbia nih ukmi sualman a thi ding kan si lio ah sualman thihnak sun kan luat khawh nakhnga ding caah neihchun fapa ui loin a kan pe siangtu dong bal lomi pa Pathian dawtnak le Adam i hrin kan sinak Adam i Pathian ral kan sinak vialte a taksan phur i thihpi hnu ah anak luang thisen in zungzal sual ngaihthiamnak pa lungthin ah a kan serpiak i a kan kham i a kan tlanh ṭhan tu Fapa Jesuh Khrih vel ngaih zaangfah ṭhatnak le Fapa Jesuh Khrih a sual ngaihthiam le thiamcotermi kan si cangnak thawngṭha biatak a kan cawnpiak i a kan hngalhter hnu ah kan chunglei ah a kan hmelchunh i nifatin kan nunnak kan taksa in dinnak sal velngeihnak nih a ukmi taksa in Bawipa lung a lawmhter i Pathian sunparnak a langhter khotu kan si nakhnga a kan ṭhawnter i a kan cawnpiak zungzaltu Thiang Thlarau pi lamhruainak cu thawngṭha i hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah hin atu le zungzal dong ti lo hmun camcin ko seh. Amen.